Hallelujah. Praise God. God is good. All the time. All the time. God is good. What about us? Sometimes. Sometimes. Amen. Hallelujah. Ma ia wharunga aku le whāsoa le uso i le taeao. Amen. Put your faith in God, amen. Praise God. E ka koufinga ngi taeao, amen. Se whāsoa kala pupu, amen. Praise the Lord. Once when Pastor chose us, amen, or pick us, amen, I feel so nervous, amen. But I know that God was there, amen. When the devil say you can't do it, you say you can do it, amen. Praise God. Glory be to God. Amen. This whole week, oh my God. Sorry. Hallelujah. Praise God. Nga whalangolango le nga paia. Amen. Hallelujah. Ie, sa o le kala e le whaingofie nga luenga fefeau, amen. Amen. A pea kua kua le uloko, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Praise God. Amen. Yeleli. I just want to thank God for this opportunity, amen. Amen. Praise Amen. Ko lava mua foi ua mai ia maunga le uso, amen. Thank you, Lord. It doesn't mean I'm standing in front here. It doesn't mean I'm perfect, amen. Hallelujah. No one's perfect for the word of God, amen. Amen. It's only God is perfect. Hallelujah. Praise the Lord. Ai la vaku se fimo ka ko ngi kai au, Amen. amen. Praise God. Is let God fight your battle. Praise amen. God. Glory be to God God. fight Thank you, your Lord. battle. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Ia, se malo kusi le e soto. Praise God. Praise the Lord. Le Hallelujah. soto matau. Matau pusi ma. O ka ko o ka ko lole le kala ia Mose, amen. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. E soto 14. O whai uku 13 tangata 14, amen. Amen. A maua so kami whai kau uma kusi, amen. I really, Amen. I'm so blessed by this whole chapter, amen. Praise God. Glory be to God. Verse. A maua kusi pa ia whai kau mai kusi pa ia sa mai, amen. Amen. Ona tali atu lea o Mose i le nuu. Do Aua not tou be te afraid. fefe. Stand A ia o still tou laulau and see the tutū ma salvation vaai atu i of le the olatanga Lord, mai le which Atua. he will accomplish Le for a you faia e today. ia mo outou i le aso nei, auā o For the Aikupito ia Egyptians tou who te you vaai see atu i ai i today, le aso nei. you Tou te shall le see toe iloa again lava no i more latou e forever. faavavau. O The le a Lord tau will le fight Alii for mo you, outou, and ae you shall faalologo hold your outou. peace. Amene. Amen. Amen. Praise God. This book that God gives to me, amen. E kere lava Hallelujah. kusi ngā mai le anga pa ia, amen. Amen. A pe o pikia le kusi, amen, wha mai le anga pa ia. Don't worry, because God is already there for you, amen. Amen. God is there for you to fight your battle, amen. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Lord. As Amen. Praise God. Sorry, whai kamale, whai uku mua mua le kakou kusi, amen. Te whangaka i sukasi. Amen. Ua Now fetalai the atu Lord spoke to e ia Moses, Mose, o loo faapea saying, mai, ia e Speak fai to the atu le children fanaga a of Israel, Isaraelu, ia that they latou turn and liliu ane camp ma tō before lauapi e Pi feagai ma Peaoi between Ota, i le va o Mekatala ma le sami, e feagai ma Paalasefona, tou You te shall lē tō camp before lauapi it ona by the luma e sea. lata ane i le sami. Ae For fai ane Pharaoh Farao i le will say fanaga of a the children Isaraelu, of Israel, ua they fememeaʻi are latou i le by nuu, the ua punitia i latou i le vao. O The te faamaaa le wilderness has loto o closed Farao, them in. na te tuliloa mai ai i latou, e fai And ai only sou viiga iā Farao atoa ma lana itu taua uma lava. Ona iloa ai lea e Aikupito, o au nei lava o le Alii, ua And faapea they lava did ona so. latou faia. Ona Now it tauina was atu ai told the lea i king le of tupu o Egypt that Aikupito, he ua people sosola le nuu. Ona toe liliuina lea o le loto o Farao, ma auaunaga i le nuu. was turned Ua against the latou fai people. atu foi, se a le Why mea have we ua done tatou this, fai ai that lenei we mea? have let Israel Ua go tatou from serving tuuina atu o us? Isaraelu e o, ia So le he auauna made mai ia i ready tatou. So Sauni he lea o made lona Israel kariota, Ua took his latou people o ma with latou him. nuu. Or Ma ia say ave he foi took kaliota ua 600 sili ona choice lelei, chariots e and all the 600 chariots ma of kaliota Egypt with uma lava captains a over Aikupito. every one of them. Tasi ma tagata totoa. Ua And the faamaa Lord e le hardened Alii le the loto heart o of Farao le Pharaoh, the tupu o king of Aikupito, Egypt, and ma he ia pursued tuliloa the mai ai children le of fanauga a Israel. Isaraelu. And the Ua o atu children foi of le Israel fanauga a went out with Isaraelu ma le lima boldness. malosi. Ma ua So the tuliloa mai Egyptians Aikupito pursued ai them. ia i latou, ma All the latou maua horses mai and foi i chariots latou, of Pharaoh, o lo o his tō lau api e horsemen lata and ane i his le army, sami. and Solofanua overtook uma ma them. kariota a Farao, ma ana au e tietie i Solofanua, ma lana itu taua e lata ane i Peairota, e feagai ma Paalasefona. Ua And when faalatalata Pharaoh i ai drew Farao, near, the ona children tufa of ai lea o le Israel fanauga lifted a their Isaraelu eyes. faauta o Aikupito o lo o muimui mai ia i latou, ona So they latou were very matua matau afraid. ai lea. And Ua the alalaga children foi of le Israel fanauga a cried out Isaraelu i le to the Alii. Lord. Ua latou fai mai foi ia Mose, ona Because ua there leai were no lea ni graves in tuugamau i Egypt, Aikupito, have na you e taken aumai ai us away matou to ina die in the matou oti i le wilderness? vao? Se Why a le have you mea na so e fai ai afflicted lenei mea us ia i matou, to ina bring ua e us up aumaia i out matou of mai Egypt? Aikupito? Amen. Amen. Ia Hallelujah. ko whai ka koe kusi i ka e au, amen. O le kalawa mai, amen. Le tuli luanga o Israelu e Aikupito, amen. Amene. Amen. Whamainga whamaa e le akua le loko ka malo le Farao, amen. Amene. Hallelujah. Le kani piko sili le ngā whainga ka, amen. Praise God. Le se Praise the whainga Lord. o Israelu mai Aikupito, amen. Praise God. Compare this to us, amen. Amen. We are the Israels, amen. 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 Praise God. Le mea saka ko ngā whai saka polonga, amen. Hallelujah. Praise God. Glory. Hallelujah. E le Hallelujah. whai ngō whia whai ngā luenga lea a Mose ngā whai, amen. Amen. Praise Anga wai God. ai le atua ma Mose, amen. Se ma whai e Mose Amen. mea uma. Praise God. Hallelujah. Glory be to God. The Lord Amen. is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Kia whamalekala mai Hallelujah. ngā ngā whasaoinga mai sala elu mai kupiko, amen. Amen. O Praise tangata i o tangata le atua, amen. Amen. We are the people of God, amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Thank you, Lord. Praise Jesus. Me ngā veseinga mai le akua ngā huu mai, mai kupiko, amen. Amen. O wa ai aku le akua, wa le, wa ese anga lang whāngau, amen. Wa Amen. polonga, amen. Amen. Praise God. Ale loa sala elo le ile akua ma Hallelujah. lākou, amen. Praise Amen. The God. Bible says, if God is with us, who Amen. can against us, Amen. amen. Praise God. Glory. Praise Fa God. mai Thank you, Lord. le whai pusu kasi, amen. Ua matatau le au Isalaelu, amen. Amen. Cause wailoa koe Isalaelu, amen, ua lakalaka mea falau, amen. Amen. Praise Amen. God. Thank you, Lord. And ngakale kuloa Mose, amen. Do not be afraid, amen. Amen. That is my favorite one in here, amen. Amen. Praise God. Because God is here with us, amen. Amen. God is here to fight our Amen. battle, Amen. amen. Glory be to God. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Glory be The to God. Lord. Ia ka mai i le verse 11, amen. Ua le ema se whakuakua Isalaelu, amen. Amen. E le iloa Isalaelu, amen. Le le akua le la le la i lākou, amen. Hallelujah. Amen. God is Praise with God. them, amen. Amen. Glory be to God. Praise the Lord. Ai o mai ka koufi ni kai au, amen. Let God fight your battle, amen. Amen. Praise The Lord will fight for you and you shall hold your peace, amen. Amen. Praise All you God. need to do is just stay still, amen. Amen. All you need to do is just hold your peace, amen. Hallelujah. Praise And let God. God fight your battle, Amen. amen. Glory be to Amen. God. Thank you, Amen. Jesus. Thank you, The Lord. Lord is Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Ua lava whakawhika o le ka kōlanga ni Amen. whai le kaimi, amen. Just be strong to the Lord, amen. Amen. Praise You don't know what time is it, Hallelujah. amen. Amen. Ke le iloa le kaimi e sau le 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 kakukama, amen. Amen. Praise God. Amen. For my Hallelujah. whakawhika amen. Just leave it to God's arms, amen. Amen. Leave it to His arms, amen. Thank you, He Lord. knows, amen. He's there for you, amen. Amen. Praise God. And then I bring Hallelujah. up three main points for us today is Amen. one is don't give up. Amen. The Lord Glory. Amen. Jesus. Don't give up. Thank you, Lord. Glory be to God. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Don't give up. Amen. Glory be to God. Thank you, Hallelujah. Jesus. Amen. Whatever you do at school, my fam, Amen. just don't give up. Amen. Amen. Glory be to God. Thank you, Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Of Taitama. Lord Jesus. And our second point for us is don't be afraid. Amen. Because God is there for us. Amen. Glory to God. Amene. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I want to tell you a little story, amen. When I was sinning, amen, Amen. Hallelujah. I went through a lot. Amen. Praise God. Amen. And I know that I believed that God was there for me. Amen. God was there to fight my battle. Praise God. And God was Amene. protecting me, amen. Hallelujah. Amen. For my Hallelujah. question, if God is with us, amen, who Amen. can against us? If you have the armor of God, amen, Amen. Glory. the devil can't even, you know. Amen. Praise God. And our third point for us today is Amen. God is with us. Amen. Hallelujah. Wei tātou le Atua, aia ka Amen. kole akua, ka ke mawhai atu se mea, amen. Amene. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Thank you, Jesus. That's what I love about Moses, amen. Amen. Se ka mai koa, amen. Se Amen. ka mai ke lela whakuakua, amen. E alofa whangaunga Israel, se ka mawhai usikai na ka mai, Glory. amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord. Ke le Praise whakuakua Jesus. Mose, amen. Amen. For my don't be afraid, amen. Amen. Ha e fefe a kile nga sau ke a pole ia oe ma Praise amen. God. Glory to God. Pe o le fionga le Atua, amen. Mai au Hallelujah. ao e o ai ka kouala i kusa maunga ala, amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Praise you, Jesus. God is with us. That's my point for today, Praise amen. God. Glory.